Naam, ken palle Arsala Gume, rahimahullahu. A harno hotanari ken birenŋa, gelli sumen xibarenŋa gari a ti, ومن أفطر في نهار رمضان ناسيا فعليه القضاء فقط. Sere be sunxason kiyen da sumunte a munguna mini, a ti tugaden bane a na kamma, ta kafaranta kamma. Xa kebe gani ho sahante, madama hadisen gari kita, o na kenya wutu. Fare hadisen le, an gana munguna mini, walla an gana munguna ɲige sunxason di, an nan kontine dan cume, an na to Alla an da mini nda, nda ɲigandi. An gana to kuda munguwa, a na ɲa an da dutewa, ken birenŋa, a ɲimme wa kentu, wa hakaza Alla ga yaxenŋa, an condomenŋa, xo ku haynini katta, ken birenŋa zohiru, kebe bangantenŋa sellanŋa. A ti وكذلك من, sere ga kiten na kunu ɲa أفطر ga mini فيه sunxason للضرورة, tora ɲa dangani من مرض gelli watte. Ken birenŋa watte ɲa nda kita konto sumen da. Sunxason gana danga a na tuga, xoy Qur'ana nga yangara ken bangando da moxon be, digamen ta gilono ken kamma. ومن سافر, sere be ga gana tere safaran terende, تقصر فيه الصلاة, salli ga xasarni ken di, فله أن يفطر. A daga kamandana mini, وإن لم تناله الضرورة, hari tora ga ma kita, وعليه القضاء, tugado ŋa kamma, ken birenŋa sere be ga tere, ken birenŋa terende be sallen ga xasarna bori, Maliki mazhabu i kum maxa an gana tere, haqqe ɲana an gana tere, an terende ŋa ken kilon pakke baga an na sallen xasari, xasarnde mana na sallu kuɲa hillo hillo naxato gangoku. Burdinu naxati, burdinu naxati, kunna keɲe, burdi bane su kilon 12. Ken ta Qur'an naxati, 14 kilonu 8, an gana terende be ga ken bakkani. An ga dagana, an ga gilli debe a do nan ga debe be a ga ken bakka. Keɲe na an ga xasarni na, a ta an gana tere ken me terende ya. A wa tella an na mini sunxason di, an na ra tuga, tugaden bane a na ŋa hohontanga. Har an gana mini a har tora ga man kita terende ke noxoni. Xa ti والصوم أحب إلينا, sume ken ɲa xanunten na katta Maliki ganko ŋa, har an ga terende ke noxo, ko Alla ga da ko Qur'ana nanti, وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. An nan cumu, ken ɲa ni ho xanunten ŋa, ken birenŋa ken ɲa fasanŋunten ni bori sunxason noxo ɲa ni, an da dangi an gana irina tuga, ken fasanŋuntaxun ta xo sunxaso ɲimme noxo quoi. Xa wajibi heti an kamma, a ɲimme ga tu nan tallanta terenden de sumen dabarini. Walla watte. ومن سافر, a ti sere be gana tere أقل, kebe ga loxo من أربعة برد, gelli burdun naxati, xo 14 kilonu 8 ya. A terenden ni keɲe, a ken tere keɲe, فظن أن الفطر مباح له. A ken da jigi nanti tere minnen dagante ɲeni da, i ga ta an gana tere bane ta an na mini. A ken tere xo kilonu 10 walla 15 walla 20 kilo. A da jigi nanti minnen dagante ɲeni da. A xusanta mini keɲa sababun dangani, فلا كفارة عليه, kafara nta kamma, وعليه القضاء, tugadon bane a na kamma ta ɲeme. Ken birenŋa, a ti وكل من, sere su, أفطر ga mini متأولا, fasarindana yi, فلا كفارة عليه, kafara nta kamma de. O ke meri ga wara, ken ga watu honne ta watte be a xote harare sume ɲana, xa a da jigi nanti minnen dagante ɲeni da, a mini keɲa sababun da a maxa sumu, tugaden ŋa kamma ta ɲeme xa kafara nta yi. Walla terende ke xalle. Xa amma kebe gani ho sahante, har an ga ma kiɲe 14 kilonu 8, an gana tere, an ga minni, minnen dagante ɲana dangani, après an na ra tuga. A ti وإنما الكفارة, kafara ɲimme ga hibe kamma, على من, ken na sere ya kamma, أفطر, ken ga mini, متعمدا, du tewuye, na du tugu na mini, بأكل, tigaye, أو شرب, walla minni, أو جماع, walla saxallen maxu, مع القضاء, kayini tugaden ŋa. Sere be sunxason kiyen noxondi, a da du tewu na mini, walla a da du tewu na yaxare kapallen ma, walla a da du tewu na ɲige, kafara na kiya kamma. Kamma, ken bire minne ke do yigaye, kafara nta kunŋa, a gana du tewu na ɲige, walla na miniya, tugade ɲana kamma de junubu, xa kafara nta yi, kafara na kapallen maxun bane yi. Wa hakaza a gana se xallu da bangando da, a gana a gara yaxare ke forcé ya, ken bire ŋa yaxare ke kafara, ken na yigo ke me a kamma. Xa a gana a ma yaxare ke forcé, yaxare ke me a ndunŋe, ken bire ŋa a kafara ŋa a yimme, ken bire ŋa a yimme kamma, a yimme a bagandini. Amma kebe gani, awa, yigaye ndo minne, kafara nta kun koniya, kafara na ken bire ŋa, awa, kapallen maxun bane yi. Arsala kaman para keɲa bangando dangani, nanti kafara ŋa yi, xa kafara na saxallen maxun bane, kebe gani digan cahanten ŋa. Ken palle, a hayrono digame tana, a ga kafara moxon konno. A ti والكفارة في ذلك, kafara ŋa ni kebe kusu ka humante, إطعام 60 مسكينا, ken ni tandume miskina yigande, لكل مسكين مد بمد النبي صلى الله عليه وسلم. An na tandume miskina yigandini, miskina su ga ri mude walla kilonu hilli, gelli a ga bira don po naxanu ganke ŋa. Ken bire a ti, فذلك أحب إلينا, ken ɲa xanunten na katto koy. وله أن يكفر, a daga nda an na kafara ke bagandi xa, بعتق رقبة, kome xanne horonde, kome nta xadi sasa, an na kome xanne horo, an kafara ke wure, ken ŋa dagana. أو صيام شهرين متتابعين, walla an na xasu hilli sumu i karinten ŋa meya, ke su wa dagana kafara ke wure. Xa ti kafara nta, وليس على من أفطر في قضاء رمضان متعمدا كفارة. Sere be sunxaso tanbo ɲa ɲa ke ŋa, a ga i na tanbo ke tuga, sunxaso n palle, a yille du tewunu na mini ke, walla a yi da du tewunu na ɲige, kafara nta kamma ke ŋa, har ca tugare ɲaana kamma xadi. Bori kafara ke mana na ro sunxaso ke horoma, sunxaso n poroma n farsande, ken bire ŋa kafara li do ke ɲa ni. Bori sunxaso n poroma n xore ɲa ni, an da du tewuna yaxare kappalle maxo, walla an da du tewuna ɲige, Maliki mazhabu, kafara ŋa n kamma ke ɲa ni. Xa an ma tanbo ɲaana ŋa, an ga i na tanbo ke tuga sunxaso n palle, an da du tewuna mini, kafara nta n kamma ke, har ca tugare ɲaana n kamma ta ɲeme. Ken palle a ri hotana ti, ومن أغمي عليه ليلا, sere be xitu ɲa layi wuronda xitiya. فأفاق, a da dura tu بعد طلوع الفجر, fajiri n palle ya, ken ŋa seren ken da suxuban kiɲe. فعليه القضاء صوم, sumen tugare ŋa kamma, ken kota sumen tugare ŋa kamma, bora garini, ken da ya mani haqire. ولا يقضي, a nta tugana من الصلوات, gelli farlancallen ke ŋa, farlancalle be ga dangi na toxo xitundi, a nta ken tugana. إلا ما أفاق في وقته, a ga nta ga da dutu salle be waxati ŋa, a wa ken tugana. A ga bugu xitun nange mu salle be, a wa ken tugana. Xa hi be ga dangi na toxo xitundi, a nta ken tugana. Ken palle a ti, وينبغي للصائم, an xawa sumanan na, أن يحفظ لسانه, a ni nenen tanga. Sumen noxo, an na nenen tanga bakka maxanci henden do garen do digan buren cuyi kayinde, an na nenen tanga bake bo, ken ga he, an ga ɲaana daku muɲena, daku duro muɲe, a de dulle muɲe, baraje su nta ɲaana an ŋa ni. Ken bire وجوارحه, a de sufunun kuttu, toro, misigi terinkaye, haramen terinkande, a ro yaxe, an na kusu tanga noxo, ken bire ŋa haramen ɲigaye, na sumun kutu ti ho haramunte, an na kusu toxono, an na tanka tanga, ken bire ŋa sufunu ku mani me su ni su tanga bakka haramen ŋa sumen noxondi. An ga na sumu dulle ke do daku ke bane fo an na sufunu ku xa tanga. ويطعم من, ken bire ŋa, ويعظم, an nan dirondi من شهر رمضان, gelli sunxaso, n xaso ŋa, ما xaso be أعظم الله, Alla ga da diro, سبحانه, sennaxu ŋa Alla da, وتعالى, nan kallawunta. Alla yimme ga da xaso be diro, an xa maxa ke loxo, bora xaso xore ɲa ni, ken bire ŋa Qur'ana yan xa yari, وهكذا fasangunta gon xore, nora ganta kebe sura gana na ko. Ken palle a ti, ولا يقرب الصائم النساء. Sumana nan maxa tinto yaxare, بوطء, ti kappalle maxu, sumen ŋa xati, ولا مباشرة, walla bisandalle maxu, ولا قبلة, walla sumbunde. An sumunte nan tanga yaxare daga na bisallen, walla na sumbu, walla kappalle maxu, ke su haramunte ɲa ni an kamma. للذة, ti daga mey, في نهار رمضان, sunxason kiye. Silamaxu nta hana, ken bire ŋa, kiye ŋa na gano sumo ŋa na kuti ta, ken bire a ɲeme an taxa tella an kiɲe yaxarun ŋa, walla an ga na xenqe, an ga na giri keta ke a ɲeme, an taxa tella an na ɲiga, an taxa tella an na mina, an pay continue ne ke ɲi mame ɲilla kara xadi. Kelli xoto i kamma, Alla dina ken boguno ŋa ni, ken bire ŋa, awa, ti aya ŋa, ken bire ŋa Baxara noxondi, Alla da ken bagi kamma, a ga ti ken bire ŋa, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Ke aya be hay ke kundu nanti yaxarun daga xa dangani kappalle maxu a xa nka hi katta xa yaxun ŋa ken bire ŋa wurondi. A na ɲi wurondi ta hana ŋa i may dagani dangani ken bire ŋa an taxa telli dangani. Xari ken bogunu ŋa ni wuro muma ken bire ŋa yaxarun daganten na xa dangani ma katta ken bire ŋa fajiri ɲingiye. Ken bire ŋa, i ga i xa may daga nan dangani saxo ŋa salli ta ɲeme. I ga i ntaxa tellanda ke ta xa i continue ke ɲe ma me ɲilla kara xadi. Ken palle ke suri xoti kamma, Alla ti dangani, sasa xara yaxarun kappalle ma waxani bisandalle ma, وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. A ti, ken bire ŋa sasa, xa i ga xa mini ma fajiri gari binnen xuraye no gari xullen xuraye, kun ga lagana mbanga xa dangani. Ken ni ka fajirin xuraye, ken ga lagana mbanga xa dangani ta xa na minnen do i ga yen toxono. Ken palle xa na sumen timmandi katta wuro. Kiyen ga na xenu waxati be a ga na kutu. Ken biren ŋa yaxarun daga xa dangani. Hari saxo won xa halle i ga in daga xa da ma katta fajiri. Ken palle a ti xa, ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Xa maxa yaxaru ku bi sallen maxu ni, meme na lemo na xa toxo misiren noxon di, itikafun ŋa, misiren noxon di, a xa maxa kapallen maxu, walla summun na lemo, a xa maxa ken ɲa ken biren ŋa, yaxarun ŋa. Ken bire, silamaxun ta hana kesu ino, xa kesu boguno ŋa ni, arsala kaman paxa da ken ɲa ko nanti, basi nta da na, awa, ken biren ŋa sumana haramte ɲa na kamma nanti wa yaxare bi sanda lemmaxunu, walla ti saxallemu, walla na sumbu, ken biren ŋa haramte ɲa ni. Haramiyen ni ken ni a ga na kanu nanti, i nda ti na bi sallemmaxu su jiɲa mbakiya. Xa i ta ga ma kanu ken ŋa, a ga na ti nanti ra memene xo a yaqqe, a memene xa makruhu ɲa ni. Gelli a ga ma kanu ji bakiya iya. Xa ma i me i moxon tu a ga na kanu nanti i ga na ti na meme su, jiɲan daga na nan bagiya, a haramte ɲa na kamma na meme ken ŋa xatin ŋa. A ga ma kanu ken ŋa, ken biren ŋa makruhu ɲa ni, xa a ga na kanu ken ŋa ta walla a ga na sikki dudi, a haramte ɲa ni. Ken ni ya yaxare be dagante ŋa na da de. A nanti wa memene, walla yaxare ɲimmen ti wa i go memene. Ken palle, a ri digame tana yi, nanti janabante, seren na ɲilla kare gelli janaba ŋa, ken biren ŋa basi nta ken do dangi ken digame ŋa. ومن التذ, a ti sere be ga na mazi في نهار رمضان, sun xason ke, بمباشرة, ti yaxare bi sallen maxu wa yi, أو قبلة, walla da yaxare ya sumbu, فمذى, a xosanta mazi, لذلك, ken ɲa da, فعليه القضاء, tugado ŋa kamma. Sere be a da dute wa, na yaxare daga na a sumbu, walla na ken biren ŋa a bi sanda lemmaxu ma mazi ŋa bakke. Mazi ndo mani nta bana, mazi ni jiya yi a xulle ɲa na misane. Ken na ŋa baba kay go ŋa, a ga na daga men kita ti yaxare diga lemma, walla yaxare hayinde, walla yaxare memende, a bakka i gondo yaxare ncuwa. A ken baka, i wa tini عند اللذة الصغرى, xo laxaderi kama ŋa ko no moxon be, daxantugunden bire, a ken baka ken ɲi. Amma ke be ga ni mani ŋa, ken baka ti wurdun kuye walla kapalle maxu, a ken na ŋa ba baka ke wa, a ken xote ɲa ni, a ken bogu moxon do mazi bogu moxon ta bana. Ho gabe a ɲaxamini kure me naxa, mazi ŋa na baga ŋa, Maliki mazhabu sume ŋa bonno. Xo a haxa da ko moxon nan ta ŋa na dute wa, na yaxare meme ma mazi ŋa daga na nan baga ŋa, an cume muna ŋa tugana. Xa ke be ga ni ho sahante mazi nta sume bononene, xa ga na toxo humunu buru, a wara ga na na bonondi. Amma ke be ga bonondi ken ni mani mbakke ɲi. A ti وإن تعمد ذلك حتى أمن فعليه كفارة. A ga na te wa nan toxo yaxare ke memene, walla nan toxo sangana ti yaxare ŋa, ma ga mani mbagandini duwa, a ti kafara ŋa kamma a do tugade. Xa wo ti kafara ŋa ke be ta, wo sahante ken ni saxalle maxundi ngiran bane. Xa amma ke be ga ni a ga na buga ŋa moxo tana, a na i kapalle maxu he, sumen lawai bonno, xa kafara ntan kamma. Xa ga na baga ŋa xen xonno xo ɲa di, sumen ta bonno ti ke, wo na ken tu. A ken do mazi ke, mazi in xa ga na bugu, an ta sumen lagana na bonondi xa. Tuwanun ta ga na toxo homunu buru, walla ɲimme a ga na toxo du tewunu, na yaxare memende, walla na yaxare hayi buru, walla na yaxare digalle maxuru ma ga bakka ŋa, sumen ŋa bonno ti ke ŋa. Yaxaren xa na ken moxo ya, xa ga na, a ga na buga xa yi ti ku kitu du banan be be o ga di ko, a xa sumen ŋa bonno. Ken biren ŋa, awa, ti mazi mbakke ŋa. Mani in xa bakke, ken moxo bana ni yani. Xa di fara be gide mene xa inta bana. Mazi ni jiya ya ken misane ɲani. Ken biren ŋa a do mani inta bana. Mani in xote ɲani, wa hakaza ken kate ɲani. Ken ga na i bakka, a do mazi mbogu moxo inta bana. Amma tugade ɲana ken ŋa, a ga yi ti saxalle maxu yi. Xa kafaran ken na saxalle maxun bane yi. Ke ya hay honne be o ga katina ko arsala gumen ga ra babu be ti sunxason xibaren di. Wa hakaza a da sunxason cikken xa karinda yi xadi. Sere be ga na sunxason cigi ken biren ŋa a nafila إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ken biren ŋa an ga na sigi limanen ka wari baraji murinde Alla da. Ken biren ŋa Alla wa ho ɲampana na ke be ga kande gellan junubunu ŋa gando Alla naxa. Ken biren ŋa a sikke, na nafila ke wajibi heti, xa fasanŋunta xo xoore wadi, bori ho gabe na len juru ɲaana, nanti wajibi a heti. An na sumu, an na sigi, ken ɲa sirenni. Bori ke fasanŋunta xo be gadi, ken biren ŋa amma daga nan toxo. O hakaza xannen gabe ŋa horene bakka yimbe ŋa sunxason noxondi, 10 hana, 12, 13 xasatan, Alla wa komo gabe xannen porno bakka yimbe ŋa, sunxason noxondi, a fasanŋunta xo gabe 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 ɲani, ken biren ŋa ke be raganta i ragana nan koni, Alla ga na nafila ne ondora, Alla ga no sumu lagadi, ken biren ŋa, wa sikka ga dangani yere, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.